Mungu mwenye kweli nakuamini sana, maneno yako yote milele, maneno yako yote milele, maneno yako yote, haleluya, maneno yako yote Baba wewe,
turasubiramo. Yesu ashimwe cyane. Iyo usigaje iminota turarangiza saa 2. Asigaye iminota 18 turarangiza saa 2. Bwana sifiwe sana. Aba Kristo ko mwaje kuri rutari cyane. Anza mushabuke munde. Kigice cyo munde. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Tugiye gutangaza haleluya. Usubiremo. Tugiye guhanurira iki cyumweru. Tuzotangira ku wa mbere. Abantu wa Mungu za ujye Mungu za wiba. Bwana sifiwe. Haleluya. Tugiye guhanurira kino cyumweru. Muri byaravuze ngo hanurira ibyawe. Uhanure wizeye. Kandi uhanure wizeye. Ngo nibwo bizaba. Birongera bibeho. Birongera bibeho. Hanurira ibyawe. Uhanure wizeye. Hari ikintu utagereje muri iki cyumweru. Gihanurire mu izina rya Yesu. Umuhanuzi wa mbere ni wowe kanwa kawe. Akanwa kawe kaza kavuga cyane kature. Nabonye imbaraga zo kwatura. Haleluya, haleluya. Alexis nabanza tanga haleluya. Kanaje zitange. Tuzamure Imana icyubahiro. Haleluya! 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 Twongere. Haleluya! Twongere kandi. Gitondo naringe ngo kuzitanga. Tubona umwanya wabaye amuremure. Kubera yuko ibintu byose biri kuri gahunda. Sambona ADPR aho twateraniraga bakaza bavuga ngo tanga haleluya. Muntagira ikindi kintu ngongera. Ukamutanga haleluya, haleluya, amen. Ikabirarangiye. None rero tutange haleluya. Haleluya. Amen. Izi haleluya zigende zubaka ikintu cananiranye mu buzima bwawe. Haleluya! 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 Bwana sifiwe. Amen. Tugiye gusirimba. Achari kare. Sawa. Zande wa degre gitaramo amenya aho kigeze abusore gitaramo. Uzudutabare hano Cedric. Gitaramo ugiye gutarama. Gisirimba tugiye gusirimba. Jewe mfite ahantu nzancegeka. Sukubyina gusa no si mukabyiniro. Hano ni mu buhanuzi. Hano ni mu buhanuzi. Hano si mukabyiniro. Hano ni mu buhanuzi. Ntabwo ari ukunezerwa k'umuziki. Oya. Jewe iyo nanezerewe iki gisirima nkiki. Inzi imbaraga zo kuramya Imana. Izambiyobora mu rugo rwanje, kabiyobora mu itorero ryanje, kabiyobora mu bintu ndekereza, mwiyerekwa, kabiyobora mu muryango. Kugira ngo icubahiro cy'Imana gihure na bya bibazo byose by'ingutu, gihure na Goliati mu muryango. Haleluya! Haleluya! Ntukazubyina byo gupfa kubyina.
ugiye gufa nimba wumva utiyaminiye mu mukunga wowe ufata iki gisirimba canje n'abahungu uvuge ngo kanaka na kanaka na kanaka fasha icyo gisirimba kiyoboreye muri gahunda zanje gihuza mu kazi kawe turaguheka turaguheka si ugusirimba gusa ngo twamadupfa gusa kwiterera turi bibyuye oyaye ni ugusirimba wama ugafata urubazo rwa rutandukanye ukakiyobora ukavuga ngo uyu ni umuriro wo kuramya Imana wo guhimbaza Imana ngiterekera hura na Goliyati se yonesha kuramya Imana ni umuriro ibyakugoye ubifata ubihuze n'igisirimba ubihuze n'indirimbo kuramya no guhimbaza ntakiza kibihagarara imbere muzamura amaboko semene haleluya haleluya nicyo tugiye gukora ngaho papa zunga Imana imuhe umugisha cyane rwose yarushe ariko imyaka ye irabimwemerera imyaka 20 n'ingahe ya nzungu akwiye gucuranga ibikonjo bikamurya Imana yamugiriye neza ba saha siyo yamugiriye neza amimuterera ubu ni nk'ari umunyamerika hari ikindi gisigaye se n'ibindi byinshi Imana yamukoreye uko bwiza muko ibintu byose byaranje none se kwe kwikorera ukaruha papa tuzamura amaboko haleluya eze mabra tange haleluya unutange haleluya tuyazamura heki Simba kongera tuzamurira Imana amaboko cyane mweko mutaye muzamura Imana yo yabakamwo dasubira izindi zibiri iravuga neza tuyazamura amaboko Imana irankebeye haleluya Imana irankebeye reka dusheganya amaboko subiramo nawe uracyari muto uracyafite imbavu kandi nawe naje Imana yangiriye neza ase Imana yankoreye ubukwe tuyazamura heke kandi pima ako muri beza wa haleluya pima dusubire irindi rimwe iyo kweli c'est la very station amaboko gela formeza muzamure cyane amaboko nayima twagiye